Na Groningen nos Rubianonan ta resalta den varios tereno, no solamente den medicina, como tambe informatica, pero tambe den arte. Nicola Lombardi ta conta nos mas di un iniciativa na e gemeente di Groningen. Mi nomber ta Nicola Lombardi y mi ta bienbeni boso na Groningen, na Vinkhuizen, na e viaduct unda boso por wak e gran mural aki, crea dor di artista Rubiano y ya, un empresario Rubano tambe. Fe 2020 mi a cuminsa cu Lazy Up, esey ta e compania cu mi a lanta den reselling sneakers, limited sneakers. Y ya, na Aruba tambe bo ta ripara cu ketsnan limita ta hopi dificil pa haya, anto mi semper kier a yuda Aruba cu algo. Entonces mi di, bo sa, laga mi purba haci esaki, anto manda un par di kets Aruba y yuda mi comunidad tambe por haya e conan cu nan no por haya normalmente, na un bon prijs sowieso. Y nos a dicidi di haci duna Groningen un regalo namens anos Lazy Up y mustra nos talento Rubiano tambe y duna gemeente Groningen un regalo cu e mural aki cu boso ta wak atras. Y tambe ta special pasobra ta haci door di un artista Rubiano, namelijk George Rosell, un bon brother di mi. Anto nos tin caba 3 aña planeando esaki y nos kier a mustra, e tambe a biba na Groningen, y nos kier a mustra nos gratitud na Hulanda y na Groningen cu algo di nos isla. Y ya, un compania eigenlijk na Hulanda, pero lanta door di un Rubiano y un artista Rubiano, anto nos a smash up esena hunto, anto nos a crea e mural aki. E mural tin cierto elemento, no? E palabra "one", como tambe e kets y tambe e color berde ta resalta. Si, corecto. E "one" ta e tag den graffiti wereld, bos tur graffiti artists nan tin un tag. Esey ta e tag di nos artista George. George ta usa "one" tur caminda na Aruba, tur caminda bo ora bo "one", esey ta George su tag. Dus el a pone na banda ey di e mural aki pa representa su mes y su artistry. Verder bo ta wak e kets, e Air Max One y tras nan ta un kets ontwikkeld door di Lazy Up cu Nike. Nos a haci e Tiffany Air Max One. Y despues bo ta wak patras 050, door cu nos kier haci algo special pa Groningen. Hendenan di Groningen ta hopi trots riba FC Groningen, team di futbol y deporte aki nan, anto e bandera di Groningen ta blanco cu berde. Y 050 ta area code di Groningen. Dus ora nos a pone 050 cu e bandera como un uniform di futbol pinta eigenlijk ta den luz den dje. Y awor aki, kico mas nos por mira di bo, kico ta bo ambicion, kico bo ta aspira pa haci? Ah, awor aki mi aspiracion ta cuminsa lanta un clothing brand specificamente basa riba cos di Aruba, of tenminste cu cos di Aruba den dje, den urban scene aki na Hulanda, tur cos traha na Hulanda. Esey mi ta bezig pushando cu ne. Tambe mi kier, mi ta sperando un dia mi por lanta un pop-up shop na Aruba pa duna tur e comunidad kets nan cu eigenlijk na Europa. So nos ta hopi cos di Merca, pero nos no ta hopi cos di Europa. Europa echt ta e place to be tocante sneakers. Dus eigenlijk mi lo kier hiba un pop-up shop un biaha pa aña, anto por ofrece nos comunidad kets nan cu bo no ta wak tur caminda na un bon prijs, bon mesa, paso cos nan ta birando caro. Di su banda, Nicola tambe kier mira mas di locual ta e identidad Rubiano a traves di papiamento, aunke kisas no tin e miho palabra, no, pero un palabra cu sigur a hala atencion di hopi aki na Hulanda. Nos prome t-shirt un palabra "hode", esaki a cuminsa paso, ja, el a bira official un slang, un palabra slang na slang Nederlands slang. Anto mi ta tende riba caya tur hende, tur nacionalidad, tur rasa, tur hende ta papia Hulandes anto los un "hode". Anto di cierto manera nan e ta wordo mal usa, e ta wordo mal interpreta. Anto mi ta bisa, conchale, e ta un palabra di nos cu ta wordo mal usa, dus mi a bisa, bo kico, mi ta bay claim nos palabra y mi ta bay trece algo educativo, di un net edgy genoeg, cu bo ainda por bisa un palabra malo, pero si bo wak bon, no ta un palabra malo, ta un expresion di un emocion, "hode". Anto esey nos ta usa pa expresa nos mes. Dus mi di, bo sa, mi ta traha un t-shirt unda nos ta bisa, esaki ta un palabra di nos y nos ta mas cu contento pa tur hende, tur comunidad, tur rasa por us'e, pero us'e di manera corecto. Anto p'esey t-shirt tin dilanti "hode" skirbi y patras e significado precies cu con pa us'e y kico ta. Kico e significado ta segun? No, mi laga mi bira, bo mi por les'e, mi por les'e. Aha. Een expressie van emotie, uitroep van verbazing. Hode, kijk die patas. Si. "Patas" ta un slang word pa kets na Hulanda. Dus mi di, bo sa, mi ta us'e ora di biaha pa hende por comprende. Youth di Hulanda ta esunnan cu mas ta us'e. Anto mi bisa, bo sa, mi ta pone awor tambe un t-shirt un poco edgy, pero tambe informativo. Y ja, awor tambe nos ta duna nos granito di arena manera nan bisa den urban scene aki na Hulanda. Ta haci falta, si, no? Dus pa Aruba tin su identidad den e scene. Esey ta corecto. Nos na ban bisa. Yu Kòrsou antiyano tin hopi mas invloed, nan ta mas kinan a nos falta pasobra Aruba ta un tiki un tiki wazig. Hende no kinan e cultura Arubiano mes no no tei no a implementa. Anto esei mi ke logra, mi ke purba reach kunele. Anto p'esei mi a pone tambe bandera di Aruba manera bo por wak kinan ku e palabra. Esaki ta un special edition pa un fiesta Paranda Arubiano. Shout out pa tur nos hendenan di Paranda Arubiano. Anto nos a smash esaki hunto pero mi kier pa nos Rubianonan ta mas mas involucra kinan na Hulanda pa e cultura Hulandes tambe sa ken ken nos ta, ken ta Aruba, di unda nos ta bin, kico tur ta wordo usa di nos cu nan mes no sa. Dus e ora mi por informa nan tambe kico ta kico. For di Groningen, Hulanda, mi ta Marco Espinosa pa 24ora.com. Nos ta e prome den noticia.